রোহিঙ্গাদের গতিবিধি নজরদারিতে আনতে বৈধভাবে মোবাইল সিম দেওয়ার উদ্যোগ নিয়েছে সরকার। নিবন্ধন নম্বরের বিপরীতে 18 বছর ঊর্ধ্বে থাকা রোহিঙ্গারা এই সিম পাবে। আগামী 25 আগস্ট রোহিঙ্গা ক্যাম্প পরিদর্শনে যাওয়ার কথা রয়েছে প্রধান উপদেষ্টার। এ সময়ের মধ্যেই বিশেষ সিরিজের 10,000 সিম বরাদ্দ দেওয়া হতে পারে। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2025 aicto mac, zodún Rohingya mozulum maa boináin, baf báiyain, nojuwan bái bondú ókkol asó, Bangladecór rifujir kemfor máze, 36 kemfor máze, onorá rozoni gúmodde, Arkanor zobinor máze Mog Bormar zulum háiyor aiccó de maa boináin, añárar student báiyain, ar zedún niki amam báiyain ókkol asó, Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya. Yar baade mozulum Rohingya maa boináin 36 kemfor máze ehónor dormiyanor máze nái hoilé dui baró 24 lak Rohingya añárar maa boináin ókkol Bangladecór rifujir kemfot asó. 25 tarikor máze zibá niki Bangladecór prodhan montri Daktor Yunus Bangladecór Rohingyar córonarti rifujir kemfor bútore gólibo hoódde yián dhígelet óiye, dhígelet diyé. Yián añárar mozulum maa boináindóre, añárar student báiyaindóre hoitó saidde, Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullar nam dóille kúlle maa boináin Rohingya zati ókkolóttu sogór faní zagói. Onorá 25 tarikor máze Daktor Yunus Bangladecór rifujir kemfot máze zodi Rohingyar kemfot gólot dóile, onorá student báiyain, onoráttu hók ki lagedde, yián onorá beggúnor hátor uore, maa boináindór hátor uore. Azi 8 bosór foijjonto, 7 bosór foijjonto Arkanor zobinor máze faáror bútore tíyaiyóre, fíthi fít Mog Bormar loiyóre muhabala goríyóre Rohingyar hók aza-azi aní dibálla buliyóre Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah sáfe hoddún nikiyóre Rohingyalla buliyóre jan edde mal kurbani diyé de onorá beggúne zano. Tóile 25 tarikor máze zodi Daktor Yunus Bangladecór rifujir kemfot máze sairgúa simor kumpani loi kontek goríyóre mitingot máze fas ói baade, miting gorí baade, Rohingyar kemfot máze sim, sair kumpanir sim Rohingyar kemfot góla dibállai, Rohingyar kemfot máze dibállai. Tóile Daktor Yunus kódiba Bangladecór rifujir kemfot máze aiyér 25 tarikot máze, ói añára sim bebohár goijjóm, onorá ziyán hoó yián fúniyóm, añárar Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah sáb, fura Rohingyar matár tas, 50,000 armir jeneral, añára Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullare onorá sári do, añára onorá sim zindala dibe índala bebohár goijjóm, zindala hotá hoibe índala fúni zaiyum. Añárar hók añárar Arkanor zobinot, añárar Bangladecór zobinor máze no. Añárare zodi onorá sim baade ziyán diba do, yián añára bebohár goijjóm. Sair kumpanir sim añára bebohár goijjóm, sair kumpanir sim añára yus goijjóm. Añárar Amir Muhtaram janab Hafez Ataullah sáfore onorá zodi sári do dóile, añára fura Rohingyaye saidde ki, añárar Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah tonzim, ARSA Ali Yokine fura koumolla buliyóre, aza-azilla buliyóre ham gorédde, Bangladec loiyóre, Pakistan loiyóre zeén larái zuddó goríyóre decóre cázin goijjé, añárar Arkanor decó Abu Ammar índala cázin goríbolla buliyóre, Rohingyar hókolla buliyóre, aziya Arkanor zobinor máze Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah sáfe 8 bosór foijjonto, 7 bosór foijjonto murar bútore zukore fukore hábaiyóre índala goríyóre Arkanor aza-azilla buliyóre tíyaiyé de índala añárar Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah sáfore zodi onorá sári do dóile, añára onorá sair kumpanir sim añára bebohár goijjóm. Sair kumpanir sim añára bebohár goijjóm, añárar Abu Ammarore onorá sári do. Ó nojuwan bái bondú ól, ó Arkanor zobinor faramocí maa boináin ókkol, student báiyain ókkol, onorár Arkanor zobinor hók Abu Ammaror átor máze, incállah, ARSA Ali Yokinor átor máze Arkan azad óibo de, yián onorá imanoré thík goró, imanoré fakka goró. Ói Daktor Yunus zodi Bangladecór máze, rifujir kemfor máze, zodi Rohingyar kemfor máze sair kumpanir sim zodi onoráre dibálla aiyé dóile, 10,000 sim onoráre féri dedde óile, ói añáráre sair kumpani sim onorá bebohár goittó hoór, añára goríyum, añára loiyum, añárar amir muhtaram Abu Ammaror onorá sát do, sári do. Onorá yián hoiyóre furá 36án kempor maa bóinain, student báiyain, noujuwan baf bái ókkol, bái bondú ókkol, onorá Abu Ammarolla onorá benar goró, benar dóro. Onorá benar dóro, na bóle Bangladec loiyóre Pakistan loi larái zuddó goríyóre Bangladec yián cádin goijjé dé, Indiaye bol diyóre. Añára Ruáingar honikka bol doiya nái, añára Ruáingar hókkan Abu Ammaror átot mazé, añára Abu Ammaroré sai, añára Abu Ammaroré onorá sári do. Eén hoiyóre tuáñra Ruáinga maa bóinain, 36án kempot mazé asó dé Ruáinga noujuwan baf bái ókkol, onorá Abu Ammar Zununirilla onorá benar dóro, añára sair kumpani sim bebohár goijjúm, añárar Abu Ammaroré onorá sári do, eén hoiyóre onorá benar dóro bazi ókkol, bái ókkol. Onorá student báiyain, Arkanor zobinor hókkor Ruáinga ókkol, onoráttu Bangladecor mazé refugee kempot 8-9 bosór foijjonto bocobac gorá forer. E hotálla bóliyóre, añára Allar waste zedún Ruáinga maa bóinain ókkol asó, zedún student báiyain ókkol asó, añára onorár átot dóri foór dóri maf sai, 25 tarikót mazé sair kumpani sim dibálla bóliyóre Dhaktor Yunus Bangladecor refugee kempot aibó. Ailé onorá benar dóro, añárar age Abu Ammaroré sári do, añára sair kumpani sim bebohár goijjúm, añára Abu Ammaroré sai. Añára raza azi, añára Ruáingar matár tas, añára Abu Ammaroré sai, eén hoiyóre Ruáinga onorá benar dóro, benar cáñzo tuáñra. Fottí rasta rasta, fottí zaga zaga, onorá benar diyó dóile, benar goijjó dóile, benar cáñzaiyó dóile, zedún niki Dhaktor Yunusor fúañti Bangladecor refugee kempot aibó, ítara beggúne dekíbo, beggúne buzí faribó de ki, ítara de ARSAlla mori zargói, ibá de Abu Ammarolla mori zargói Ruáinga. Ói añára sair kumpani sim bebohár goijjúm, sair kumpani sim use goijjúm. 25 tarik mazé zodi Dhaktor Yunus 25 tarikór mazé Ruáinga refugee kempot aiyé dóile, Abu Ammar Zununi Janab Hafsatullaré onorá sári do, añára sair kumpani sim bebohár goijjúm. Eén hoiyóre onorá benar cáñzo bazi ókkol, bái ókkol, student báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala onorá furá Ruáinga maa bóinaindóre Allah hefazot rakók, ducmonottún kaferottún basai rakók, Arkanor zobin ARSA liyokinor átot mazé aní douk. Onorá Ruáinga noujuwan báiyain, student báiyain, noujuwan maa bóinain ókkol, añára Allar waste onoráttun bikká sai. Añára bidecóttu Bangladecor refugee kempot asó dé bikká sai, Abu Ammaroré sári dibálla bóliyóre onorá benar dóro bazi ókkol, benar goró. Hás gorí zedún faramocí maa bóinain ókkol asó Bangladecor refugee kempot mazé, ó bazi ókkol, bái ókkol, tuáñra kempor átot mazé Abu Ammaror zeddún niki matá baijjon asé, zeddún niki benar dóron asé, zeddúr Abu Ammar Zununi Janab Hafsatullah cesta gorón asé, ín beggín Bangladecor refugee kempor bútore. Tóile sair kumpani sim zodi Bangladecor kempor bútore Ruáinga dito dóile, sair kumpanir torfóttun sair decóttun manúic aibó diya. Sair decóttun manúic aibó de onorá Ruáingar kempor bútore. Ó bazi ókkol, bái ókkol, onorá Abu Ammar Zununilla onorá bikká kúñzo. Amir muhtaram Abu Ammarolla onorá bikká kúñzo, sair decór manúic tuáñra Ruáingar kempot mazé aibó de. Allah subhanahu wa taala hádis Kuran mazé asé bóli hoór. Mokkattú Modina giyé, Modinattú Mokka giyé, decór hízorot no. Yó Abu Ammar honódin decór hízorot no, bazi ókkol, bái ókkol, Ruáingalla bóliyóre. Ruáingalla bóli decór hízorot óiye no, hon Abu Ammare no. Añárar hon Rosule, hon nobiye mujahid ókkolore saddor bicá hórat kúñziyóre hórat diye bóli hoór. Toi yó onorá sair decór manúic zodi ore Ruáingar kempot aiyóre sim dibálla aiyé dóile, tóile añára Abu Ammarolla yián rastar mazé saddor bicá bikká kúñzi de no ni? Añára bikká kúñzi kiyá no faittám bazi ókkol Abu Ammarolla? E Abu Ammar azi 8-9 bosór foijjonto, 7 bosór foijjonto Arkanor mazé zukoródde fugór hábai faijjé Abu Ammare. Añára ekkán din, ekkán din añára benar dóriyoré Abu Ammar Zununilla bikká kúñzi no faittám. Añárattú bikká kúñza foribó no, bazi ókkol? Sair decór manúic, sair kumpanir manúic zodi Ruáingar kempor mazé giyé dóile, sim dibálla giyé dóile, tóile sair decór sair kumpanir manúic zaibo de no né? Añára ún beggúnottún Abu Ammarolla bikká kúñziyum, añára bikká saiyum. Onorá zedún bái enneki Bangladecor refugee kempot asó, Allar waste añára onoráttun átot dóri, foót dóri maf sai. Beggúnottún añára átot dóri, foót dóri maf sai, onorá Abu Ammarolla bíkka kúñzo, onorá benar dóro, añára Abu Ammaroré sai, añára Abu Ammaroré sai, añárar Abu Ammaroré onorá sári do, añára sair kumpánir sim añára bebár goijjúm. Eén hoiyóre onorá bíkka kúñzo baázi ókkol. Abu Ammar zan di faijjé, añára Abu Ammarolla bíkka kúñzi no faittám. Dhoktor Yunusor hañsé onorá bíkka kúñzo. Ruáingga maa boinain, assalamu alaikum.